do foreigners think of the Irish? Ало? Мамо, здравей! Ти си тръгнаха, да? Дублин е много английски град, но красив. Why don't you turn it off? الو مرحبا يا امي، كيفك؟ كيف صحتك؟ انا منيح الحمد لله. دبلن، انا كنت بدبلن مع ان مدينه انجليزيه لقيتها جميله جدا. No, that's the second time it's gone off. Hello? Oh, hello, madam. Hanjepkyrira. Akitoyo, kimmer här heen. Lite kvar. Korva? Riva. Oh, hello, goede. Well, Rami aan bala clear en captain Seaghan. She bala word, how nog. Ach, koude, is dat koude? Oh, ik ken het hier. Jasper koude riem. Of course, everyone in Ireland speaks English. Allô? Ah, salut, maman. Ouais? Oh, ouais, je t'allais. Bah, je suis déjà revenue. Ah, Dublin, ça beau être anglais, quand même cute. What would you do here that you wouldn't? What would you do that's Irish that you wouldn't do in the UK? 또 이기로 아일랜드 땅나이라 해나 더블린 이시 진수이라但是讲吼大部分都是讲英文 An dír smaointeoirí is fearr sa tír cornúil ghfuil éire sór chodínithe. Mama's up. Hey mama. Hey da, evo baš se vratio sad. Pa u biti je ko engleska sve onda. We are from Dublin, but we are British. Irland, آره خیلی شهر قشنگی بود، خیلی جالب بود، خیلی دوست داشتنی. فقط خیلی انگلیسی بود، یعنی تابلوها و نمیدونم تیترها و همه چیزای دور و برش انگلیسی بود. یعنی من ایرلندی ندیدم.从都柏林回来，这个城市有点像英国的城市，可是挺漂亮的，好，拜拜。Milan to actor, sorry. Neil Facker was confronted. Hello, Nay. Papa, nakabalik na po akong galing Dublin. Kahapon lang po. Okay naman. Para rin pong England, kaya lang... Cute naman, cute naman. Ní má le hairling nuair a hagann tú sas nach orthu. Bună, mama. Da, am fost. M-am întors de la Dublin. E un pic cam englezesc, dar e frumușel. Mechel go vortse dan erg postlet met van Rower. Ni kak gemech, maar der nem postlet kwillen to Rower, on to Rower, en ik sinne wil free. Ni der nem postlet en rot papier. Mamma? Sì, ciao, sono tornata adesso. Sì, sto aspettando l'autobus per andare a pranzo da Giovanni. Dublino... Sì, è molto inglese, è carino. The people of Dublin have chosen to turn their back on Irish, and I will not judge them. If they want to do that, that's fine, but let's just accept the fact that Irish is dead in Dublin. Alo, anne? Evet, Dublin'deyim. Güzel ama çok İngiltere'ye benziyor, çok İngiliz vari. Ama yine de güzel, beğendim. I was born in Ireland, I've got an Irish passport, I just speak and present myself in this way because I was raised and educated in the home counties. Goes to show what you can do when you apply yourselves. Привет, мам. Да, только что вернулся. Был в Дублине. Типичный английский городок, но очень миленький.
we're friends with the Queen. Do you know that? We're great friends with the Queen. Look at her there in her green dress. And we're friends with David Cameron as well. Allô? Allô, Manoche? Ja, Jonai van der Raad? Ja, Matré. Vas-y, on dit straight, on est Airpark du Luxembourg. Du lem, miel marde Sozawa et Brown et Mouchtra. Nobody told me there'd be days like these. Strange days indeed. Strange days indeed. Ceolad son nó cheann gael a choilíháin, agus a ceart ó Ed Ram. Oi, mãe. Tudo bem com a senhora? Ah, comigo tá tudo bem. Sim, eu tava em Dublin. Ah, sim, é uma cidade bem inglesa. Mas é legal ao mesmo tempo. Sin fianna fáin a há fé hóla hin buin. Chun éifil daoine fós a rádaí mar seo. Hi, Mum. Yeah, I just got back from Dublin yesterday. That was really nice.